Hi, Ellie. O, pen bydd hapus? Na, nwyon gwahanol sydd yn hein. Oxygen, nwy naturiol, a cymysgedd o hydrogen ag oxygen. Be da ni'n mynd i wneud ydy gweld sut mae'r nwyon yma yn ymateb i gael eu llosgi. Llosgi? Cool. A siwt dyn ni'n mynd i wneud na? Yn y bowlenni yma, mae yna ddŵr poeth a sebon golchi, a da ni'n mynd i chwythu'r nwyon i fewn i'r dŵr i greu swigod. Wedyn, da ni am danio'r swigod yma ar eich dwylo chi. Tanio nhw ar ein dwylo ni. Gwna. Ie, oce, na i fynd gynta. Tra bod Enlli'n creu'r swigod, mae'n rhaid i mi wlychu fy nwylo. Dyna'n ddigon? Ddigon. Bant yn neud e. So, ti'n cymryd llon llaw o'r swigod Llon llaw. a symud i ffwr o'r bowlenni. O, dim byd y digwydd? Na. Yn union, achos di oxygen ddim yn fflamadwy, so di o ddim yn mynd i fynd ar dan. Oce. Ond mae nwy naturiol yn fflamadwy, felly fydd Rhys yn neud e. Ie, dim props. Llon llaw o swigod. Yep, seis pel tennis. Barod? Ydw. Wow! Oedd hwnna yn cool. Mae nwy naturiol yn ysgafnach nag air, felly pan mae Dr Enlli yn tanio'r swigod, maen nhw'n codi o'r llaw. Mae nwy naturiol hefyd yn llosgi'n gyflym, a'r dŵr yn amddiffyn y croen am yr eiliadau yna pan maen nhw ar dan. Oce, gael neud yr un hydrogen? Efo'r un hydrogen ag oxygen, mae rhaid chi roed y swigod ar y mat, dim ar dy dwylo di. Oce, ond dal glychu dwylo fi? Ia. Right, so ar y mat. A tro ma, fyddwch chi angen hein. Waw. Okay, diolch yn fawr. Diolch. Pan mae'r swigod yn cael ei tanio, mae lot o egni yn cael ei ryddhau yn gyflym iawn ac yn creu ffrwydiad. Ges ti sioc fyna yn Doris? Dim gymaint o sioc a ti'n mynd i gael nesa.